Hola, aquí te comparto un spoiler de Love Syndrome de Series basado en el libro. Vamos a regar las plantas primero, dijo Brick antes de salir a regar las plantas frente a la casa. Day después de lavar los platos subió al dormitorio a ducharse. Fue al baño a darse una ducha, luego salió a cambiarse de ropa en la habitación. Abrió el armario y tomó algo de ropa para ponerse. Day frunció el sueño cuando vio un CD blanco tirado en el piso de la habitación. Entonces, Day se agachó para recogerlo y se volvió para mirar. Recordó que antes ya había visto este y que lo había guardado en el armario como siempre. ¿Qué es? murmuró Day para sí mismo y tiró el CD en la cama antes de vestirse. Day se acercó y se sentó al final de la cama. Tomó el CD blanco y lo miró antes de sonreír porque pensó que Brick podría estar escondiendo algo. Day se levantó y encendió la televisión en el dormitorio. Luego, enciende el reproductor de DVD e inserta el disco. Tomó el mando a distancia y volvió a sentarse a los pies de la cama junto con presionar play. No puede ser, déjame ir, ayuda, que alguien me ayude por favor. Que abras la boca hasta que se reviente tu garganta y nadie te escuche. Mi habitación está mejor insonorizada de lo que piensas. Ya, no entres aquí, no hagas nada, no sé con quién has hecho cosas malas, pero ahora voy a ser fatídico para alcanzarte. La imagen en la pantalla del televisor instantáneamente hizo que Day se calmara. Al ver que en la tele era él y Brick, que Brick estaba amarrado a la cabecera de la cama, Day apretó un poco más la velocidad. ¡Ah, suéltame! ¡Duele! ¿Qué es esto? murmuró Day con una expresión seria en su rostro. Después de regar las plantas, Brick recogió la manguera y entró directamente en la casa. Al ver que Day aún no había bajado del dormitorio, subió a mirar. Al abrir la puerta, vio a Day sentado a los pies de la cama con una expresión sombría y tensa en el rostro. Day, ¿qué es? ¿Ya te duchaste? preguntó Brick, mirando a Day con una expresión de perplejidad. En la mano de Day sostenía el control remoto del DVD. Day se volvió para mirar el alambique de Brick. Hizo que Brick sintiera un latido extraño. Day, ¿es? Brick estaba a punto de preguntar de nuevo. ¿Cómo nos conocimos tú y yo? Dime, dijo Day en voz baja. Haciendo que Brick se congele un poco. Bueno, ya te lo he dicho antes, respondió con indiferencia. Quiero que me lo digas una vez más. En caso de que pueda recordar algo, continuó Day. Brick luego fue y se sentó junto a Day. Bueno, hiciste retroceder el auto y me golpeaste en la espalda. Nos peleamos un poco. Luego nos volvemos a encontrar porque Iger está saliendo con tu hermano menor, dijo en general. Day todavía miraba fijamente a Brick. ¿Nos peleamos mucho los dos? Preguntó Day nuevamente. No hay una gran pelea aquí, solo están discutiendo sobre mi auto, dijo en voz baja. ¿Qué tan mal se siente tener que mentirle así a su pareja? Pero Brick tiene que hacerlo porque no quiere tener más problemas. Solo quería que Day recordara por sí mismo y quería recordarlos a todos. ¿Alguna vez has tenido algún problema con Nick? Preguntó Day esta vez, hace que Brick esté un poco adormecido con una mirada incomprensible a Day. ¿Por qué preguntas sobre estas cosas? ¿Qué pasa? Preguntó inmediatamente Day a Brick con una mirada tensa en sus ojos. Brick se giró para mirar la televisión, antes de que el corazón cayera en la pila, tanto la imagen como el sonido en la pantalla del televisor. Dime tú, ¿por qué? ¿Por qué te trate así? ¿Y qué tiene que ver con, con esto? Preguntó Day con un tono severo. Brick, con ojos temblorosos, es... Realmente no es nada, Day. No sabe cómo explicárselo a su amante. ¿Cómo podría hacer nada? Gritó Day. Ahora estaba extremadamente confundido, triste, disgustado, mas no podía recordar nada como esto. Le hizo sentir muy incómodo en su pecho, gritó Day, asustando a Brick. Day, Brick llama al amante en voz baja. Dime la verdad, ¿por qué te lastimé así? ¿Y qué tiene que ver con mi hermano? Dímelo, repite de nuevo Day con voz profunda. Day, no quiero contarlo, no quiero que vuelvas a odiarme, no puedo soportarlo.